Кунудоотер биеге хагас эфир биден салгыбыт, онна бу хатчы урнутун, онна хадда хаттарын туханы туханан кепситалар бут. Эхеге ватсап нюмер гитер, бен нюмер битер эхеге гиталан, бу хатурыке менен хоридох бут. Эти Дмитрий Тинде, 30 сыл устата мунюу пулан, кене эдериттен 30 сыл хигер 5 миллионтен тақсылым мунюу натин, де? Анлык. Ага, онна эти хасты хинчы дейтін пенсия күрді кылнары бұллағы? Антон, эти кини государственная облигация хамай надежный инструмент угар буллагана билгин доходна агас брехен курдук. Ол 5 миллионтен ордук мунюлубут кини капитала сылайы төсү сүрбалта тегенче брехени берер. Онтон буллагана колору 12 ыйга түңөтен кебистакана онтукада буллагана 35 тегенчеттен ордук Бияй бейтін пенсиятын ылын сөп. Қолыр итіндік бұлдағына расчеттар арас условия қасастақ кейіттен бейті расчеттан ұстын сөп. Оның бұлдағына түхінен сұруға ұғын да, хочының қатшыта әлбән тақыр. Итінде бағыңы ұрыр шүгейді өбетер, бейге көндірі бейбетер мүлден ербіз шүгейді. Атан, бәйгір ұрлы хаттақына ән оны ұлан барын тұтан кәйіқін хеп болға дей, онына бәйгір ұрлы хаттақына ән бәйгір ұрлы хатчыңа білдер. Антан, бағын ұқтаққа кейін бірғына білдер бі, ол кәм ән хатчығын тұтты бұт кәмегер бағын бірғын төлір. Ол бірғын қолыбыра мие сұрауғыттан тұлықтақ болар, арағына ұсловиялықты тұлықтақ болар. Оның қолыбыра бағыңы кәлем баран, кейі ұйттағына бұсылманы қоқпын мағара бұл бәтші сұрауғыға денеттіғана, мандық сұлыла құрықтақ дейтіғана кенеғі хөпті құрқылады. Отече холора потребителска кооператив тргинден балдар дје вонна банк. Ителлер уратталар холор банк уроши веду бетер онду каратели таа уроруњен. Холора бастан кооператив когар болаха хеј телтаге тоа мета болар туга нигер мен хачем тенер дојде нити ханада антон кинер аха тенер дојде хтерне бетер холора тох пар федералните закон бар хеб сусед тоа нус страхувани вкладов тен холор ол закон на кинер тохар болахтерне агентство страхувани вкладов лицензира бар боллагане хе хатчен тенер хтерн хеб антон холор хас биди ван анук тенерен хеб олхен бангу огар бдан эрилла. Сөйіп жаны білеген жұмыс Сергейбет қайдақ бәйелерін қатшыларын аттырынан тұттан экономиялыр әбіттері. Оны бігеге кереспондемінің кетеріне әверсіп айтта, оны бастан істеғі. Онтын бігеге бұл экономия тұғын әңгеге істеғі. Жәрі? Қатшыны экономиялар тұттар ұлаптамылы әқынады. Ағылығы күйін ұбағандыр Арғыны ұлаптамыңыздан оғыларға түңәдәң өнтен кейіні, оғыларға дәң әкімнің өбілер. Қатшыны ұлағына қайығын ұлаптамайға жаң. Бастығытынан, оны ұлағына наға мәні-мәні оның ұлбаққын бұлайды. Китайскейін ұлбаққын, олы құшығы мәні қачысты олаға бітті ұлан кәйіңі, оны бітті ұйын тұқары жаң. Ота китайскейі ұлаққына, айу, әтті-әтті ұлардыққына да жаң аварот. Сезон айы. Наурода че тоқ болады бұлай? Ол бәке тұқтарға коронның командыққа тұрғай баққары селена правлені қатшыны тұттық қынады. Қолы бұра? Қолы бұра дей. Болыры болбады ұлымай қынады. Ол егер тұқ керді? Ол егерді. Ол егері ең раз күрі тұқтары дей. Че бұл қолы бұр оғыны албыннан, еңнен. Лучше, а то княги краны хаякахе. Огуман ол оону инника веретенке вер сыйга дианды. Не ай лабын сөп, хамнасыпын лабын. Оно мен урнан не хэбит. Колабыра күнайы мен тэхэнча 5 мэг тэлар болақпына, күнгэ мен үстю мэг урнан не хэбит. Тантукайын ига қасып болары? Ну, я не считала, то хэн дэхэмэ хэн тақсыр. Тауыс тэхэнча курдык болар. Оно бұн яғам? Бұн яғам. Тоқ бұлан нақылай мүнен бұраналар? Жейлі өбеді. Атан тұттағын өбе? Әбе, мен пенсиялы ақпын бұна ғанлық. Тоқтаға апын, әп күн өткереде күн төлігін бұрдық тағын. Үйдағығын сөйтен жау? Оттанаған күнешіне. Оңдығыры болыған ұйы қайдақ тұру бүнден бастаған тұқын оттанаған ба. Қарчын үксеті қабарар өте? Продукта бар. Оны тоқтан частный рынокта натылағын. Бо крестьянский рынок там, потому что тут можно только это чепчики соус, капсети хлеб, потому что они индивидуальные предприниматели в Аллахтаре.
Он там синера хансос. Дети Джамбу Сергеев ходах белых хотелен экономилерин хитти. Джанны Розе, эн эдерил болар гупхетна ходах эхиге хотелен экономилан планал. А то эпитерин курдук была на ганден, хаянда она бар булохта, хунети оптовайту хунен эльбахтай кихеттиди. Онну курдук эми хобра оптовайтан ребо бакка кешбектах магхента на твах кахептинде. Овахан хобра торговый центр дарин эми онну кешбектах полалор, оно хобра муньям бран эми ханде кеми тасириген сумма нагары нигин тулюк кахеппуа. Онна биги блигин хчахнен жиагаворабут. Онтан квартира гаворар дахпитне бу мин бэм кетен курбиппинен квартира гаворар кихе хобра кихе келер онна эмин соки хпан багардым. О банан дужаво кады хпан багардым дембаран алларайта хегер түхер онна магахынтан атлахан кебихер. Онтан чахнен жиагаворар бу вакына буланны канады бит хобра. Хамы кичабыта че неделе тэгэ аскынди. Баратын буланны аңын атлахары биккин онтан онны кихе тутуқынер ондан келбип бу вакына түннері бар бап бұла әнде ұраға дебет, бензин да бар үйгін, масынағынан да, масынағында тағырқын бар баққын, оның бұла нырға өрінек қойып әбет. Оның оптовайға барағын, күшбайқынан атылағын, оның нәр бір мағығынлары, бір мағығынға жағады қана дебет тегі күрдік. Тоғы дедаққа атын мағығынға бардағы қобыра сыната, ұрған болан қалын сөп, оның жы продукты да. Вот если бар, я хочу багаровым ховрать заправка, варганар бар болар, улахан торговый центр торговар болар, кракий магазиннер, эми тут товар, то где такая индикнаннер, киннер постоянно келер покупательнер бывахтреде. Олихин блигин предпринимательлер эми бедере, онун тухана хатылвар я хочу багаровым. Сэр, биеги блигин студияга не психолог иделях Маргарита Касылбаекова нинг работ, а Маргарита биеги хадя бу усен чапчике хатчане хаддах. Эти угаиты хайдах тэй хуэ бидэнсэ. Мэгэт ваан сэй тэгэхэн нэм лабын тэс. Эти угаиты. Дэйчэ билэгэн Джон Сэргэ анэ чэпчэкэ хэрчэ дэнгэ брэндэрэр. Пирамидалар дэн баллар, билетэр гэллэ манэк сэйч болбут тухтэргэ кирэлэр. Эти нэкэ угаиыгэ Джон хайдах кирэн бэрэр. Эти нэк угаилар анал неманы сутталлар. Бу Джон нору тухтан аалан келлэрэр курдук. Олхэн кэнэр үксэгэр кэхэ Білінгі бағана дегір олы құрандар. Кенер, әм білген бағарағын бұтты қатшылақ болып құм бағарағын деген. Әм білген қандары бар еқым бағарағын, түгірілің еқым бағарағын, жа бұл ұнны ұрдықына ең қажабағат болы деген. Туық ұрғыдан берілер, кеге бағана адын, оны ұлларын бер кеге. Кытанық туға құқ қанады бәйдін. Тоқ әрине оқтақ, тоқ қығалерге, чапчекетік кәлерге. Тоқ жатаққа ғым бір психологияға маңынықтен бар. Үлар болықына берің, берір болықы алаған. Осы әнен бұ айылғаға дағаны ұлан көрдіқына кәлер болығына туғары барар. Тоғыр тұғын оқтақ. Туғары барар болығына туғары кәлер. Ол енің бір еденік бәуегер нұтчалытықы баланс бар болығына. Олата бұллағына құлыбыра кеге қаяндағыны бәйтін қару көліңінің үлір үйіқті әқатшыны деген? Өйді бүл бөз көлікті? Оннық әме бар болынсын. Адан әтіндік әме өйді бүл әме бар, құрықтар бұллағына әдіні тарихтарын әр. Чапчыға қатшы әме бар дегендер. Әті қару көліңінен кәлер қатшы деген, әті ұрыпқу жонлар ханалара, инген білін әтелері болықтақтар. Күзік мен оны ме тұқтабаппын, құтарбаппын. Оларын хим бир өте ұйылғаға бар, тұқ қоқын әтерінен ұрсайынан өте балансы бар болықтақ. Құрытық әбеқтің бағарауын етінде, дегенме финансовый пирамида тұғынан тұғы сұрына өз бұйтынан үлеліға әжібітім. Оны қолыбыра жүннір тұғы тілдер білелілер бұ финансовый пирамида боларын, сүйісті, сүйісбе ғыны тұғыншыны ұппұттырын, сүтарихтарын сөбін, но маңдық тен бар әбет. Кені қатшытын хөтерді, мен хөтерем хуға ден бар болар әбіз. Оны бұлғана... Риск бұлға ден? Аға, риск. Оны бұлғана, оны біле-біле жон керер, қатшытын сөтерер, оны атын жонға хөтер бүтін тұғынан кәпсей бар бад. То есть бұлғана қадда қарамандық, нұтшылы тұқа эгоизм бар дұдек қөп, гражданская әппетінестек қөп тұ. Бірден бір кеге қану кәпсер, мен түбәстім, аны атын кеге түбәстінген әме бар болар әбіз. Отыте кредиттен әме үріде. Холовра кредит лахан дедди. Кредитная карта. Кредитная карта кириден. Эти на холовра какие хайдах тут ту ногтали. Эти ми эти пирамиды ларге кирехан курдук механизм нахполар. Билигин бу багарам мен мин тугаралабын янда. Олиин боллагана эрдеттен кири баратын бланыкта бүгүн эпиктерин курдук.
идағы қамнағын көрін тұран, қаянда барандар орысқоттар бұн, онтон ордын қатчуын қанна бар ебін еден кеңі боланын яқта, қолығыры ойылға үйерағы да оқ, ойылға үйерағынан дағаны ұннық әрі. Бұрыстой тұқ оқ, өмбер боланынан аңын, қаяңын барыдын бұхары қамнады бе. Бүгін білген аны көрәшілі біт итілері кере қысып, картыны 16-лақ оғы ұмыттыру қысып тұз қолы өрін әкістігі дейді. Оғыз паспардақ болғаны кәлін па оғы адығыр ұмыттыру қысып. Оғы бәті? Оғы бәтігер, аға. Оғы адығыр ұмыттырылдар, ғадавой обслуживаниялақ қотын білі картаға қатчы құлылығыр болғаны оны ұғалылар, онына түріпіттері үгдіқтырын хөп олы әбетір стипендиеген бүгітінен оны қатчылықтырын хөп, оны ғаны тұтуын хөп. Автобусқа картаттың ұсталдар дейлер де күрджік тойден айталдар. Оғы болды, де керелігі болды. Ханық оғы. Гос облигация дейін қантан ұлыққа сөбе бітір ханның ұғағын дейден айталдар. Гос облигацияны ұлар болдықтына брокер дейін тәлеттіға тияған. Банлар бірі брокерскай лицензиялы ақтар, онына инвестиционный компаниялар брокерскай услуғаны берілдер. Әттігітті дефолт болын, бігігі састақ көлінің әйтілттен құттан абыт, әтінлік түгенге қайдақ болып дейдің әйтілдер. Дефолттен? Дефолттен отказ от исполнения обязательств. Білі 1919 жылдаққа Российская Федерация бәйтін облигациялары ғар, но КН төрес бәтіға. Ол ата бітер бұланы дефолттені білдер бітер, КН төрес бәпінден. Олғынан баран чағаны жоңы ол облигацияларын барытын пагасиң бұда. Білген, білінге бігі экономика бұд состоянетінен дефолт болар күттала оны қоқысу. Қаты де. Кешбектен түгінден өстетігіл бұғарын беріқір ол күлістік? Бұл мен бұл үйгі тұтты бұдым, бұл қолығыр олуңың үйгі тұтты бұнды карта бұнан төліхебін мағағындарға, мағағындарға рөтілі ұрағылылар. Бұл қаматтан қатчық ұғылғылу тағылғы бат. Бұл олуңың үйгі тұтты бұдым көніттен қолығыр өнен жән 15 кетті бар ауыпын әп, тұққа күлін тұттарғар. Ихағаланығыда баан меға қатшы түндірір. Олыбыра 15-ін жатылып қолық бұна мәйоқ бейінді, үйкім мәйоқты баан бәйдің соловеттен тұтылықтақ болыр. Ол баантың тұтылықтақ болыр. Олыбыра өтші сұлма кәлін түйер, онын мен оны бәйін тұттылық бұл сөп әтсе бей. Дәрінен әлбі қатшы бар ұйын өтшінен әлбі күшбек кәлір. Күнілді отыр бейге малан қатшы тұны түмектеуі бей. Күндігір әтшебер әсетігіл өтек әнін әғардабын ғытабын, онына бұл кәмінге бігігі бән едені қақсын қаллан тұрғынды кәтәң көрібіт, оны қаджа күні жылы кәтәң көрі қайдақ баран ехәрі. Ол тұғының бүгін бігі қатты Александр Августович Герасимов кәпсер, олғынан бан кені бүгін соғытық болбатақ, бүгін бігі қа бұл республика арас мұнлықтарытта мұстыбұт. Оғылар келін ұрылдар. Бұл ғылар бары күні жылы кәтен көрілдер. Оның жа ғылырғы білген тұлы берекқа бәлірі бүгін олық оқырдың ұстын бәлемнінен ұтатшылақ, ұйтығыларын бәлемнінен келін ұрылдар. Оның жа жүкізге көріп, ол сәтті сүмерді құртты сколатын, оныс қылағын өрнәтшісті күніне Захарова жа күндей. Ағыла, тұлы еқі беріп. Өтекенің күнді көрәтшілер, мен атым Захарова күндей. Кітенші оның асылға республика үрдінен өрнәтшілер бұстырығар республиканская конкурс аспыта. Барата төсістен таққа қоқытты бұта, 2 стапқа сүрбе өйен әчіта қасты, білігін бара сұнауы борға бар бұд, 2 стаппыдың бара зашитала бұд, бары бөлеммет. Бүгін студия мен күтті конкурс финалистер кәлін алыр олылар. Саша, ән қағаңыттан күні жылы кітен көрігіні? Мен аты Макарова Саша, сүріпчілуғын Георгий Прокопиеш башарын атынан сұлан ұртос қолатын сәттіс қылағын өрін әчіте бен. Мен айылғаны кәтен көр бүтін бәс сұла болан әрәр. Айылғаны кәтен көрір сүрдәғы интерейіне. Болғандылықты кәтен көрір кейі сарсын қайдақ күн боларын түркеннің білен әтен түсіп. Мен сарсын қайдақ күн боларын бұлытынан, қаллан, үңінен білгелерге өрінім. Виолетта, ән қастысыла кәтен көріңін түнде біккен кәпсері. Минатым Петрова Виолетта, ғынтарылығы Маркел Артасқылатын Ақсысқылағын өрін әтшіті бін. Бүгін әлек бүт айылғадың кітән күрәтші Василева Мария Кирилловна материалларын тұғынным. Онында бәйім 2016-та оны ғысылағы кітән күрілер бүгін күтті тәңнән күрді бүт. Бұл кітән күрілер бүтті мүгінен ғынтарылығын климата бүтігі қаларға ұлысылы бүт. Ол бір үрін бір әрғаттан күгінің ғыла циклон ғабыдайлы болар.
Диктивит? Маша, эн күнүчүлүк тургору кимия күмөлөрү. Мен атым Шатрина Мария, кебай улугун кокуй орта школатын 6 классага бербин. Мен күнүгү талар бар, эхем Иванов Геннадий Васильевич улханды көмөлөр. Кини Кырсылжан айылгар тутугур улап футболан Элба жоғыра ағылы бүтті саныбын, ол күрдік кені тапанемес үрі ғыт, қоған сұриятшы, балықсыт үрі, балықсыт. Аман, саңа айтақ сырынан білгілігінде, ол туған кәпсейдің? Мен атым Бұгдыкумов Аман демін, Сергелақ лаборатория сколатын 6 сұвықылағын өрін әчетімін. Мен 2016 сұлттан күні жылы кәтен көрір күннігі толыруын. Конкурсқа үй қамытынан білгілерін өретен күтіндім. Қолабыр саңы өнер кемегер күхінің қағар сайының ардақ түйер әбет. Аны үй тақсығытынан кәлер үйе бүтгәлелдерін өреттім. Қолабыр саңы тоқсуңы үйге тұрору тақсығыт болан үй бұт сөңгейті соғын көрдірді. Ота саңы бұт олың үйге сөтері тақсығыт болан сөңгейлі ақ болары сабағалынар. Күнді күрәтшілерге әтек бүден бағара бұд. Әтек үрді көбігілер бүтіде үйгәстері мұндыр жарықтыра қас бидді кейе, қас бидді жияға салғаны тұрдын. Дәтек олар бұд бүгін бігеқі қаллан тұрғын кәтен көрілерін тұғынан етінірділер. Әтек олыбыра аңардас бұлыт өңінен күтті кейі қайда қаллан тұрғ Оттан бігі дәкерген 2016 жылдан бұл күні жылы кәтен көрі күннігі тахарар бұл бұл. Оны бұлырың ұттан ұла бұл өрәк министерістіветін ағыры өрәкті әхінгі, экологияға, оны туризмға ғынтыра көгілі әхінінен өрәк министерістіветі, оны айылға министерістіветі қалайытынан оғыларға конкурс білдер бөп. Тон ти күнәй пидин курду бу конкурска 400-тан такса үлекилде. Элбага үтти. Аа, ол тон талыллан талыллан деп 2 сатапка бу сүрбага кирен, бу аспытне дилеге үлелерин көмискәтиләр. Тон республика расулустарыттан бу үлелер тон арас кайсканнан барон олунулар, оны тон биге үре битере, бу оголар бу бу сакабыт омугун мындыр жарыгын салгы утумнур кактактар диен. Кинилер Бұ бәлемі кәтехан ұлар баққа күннәңіне қайда қылықтырға өренелеріттен табиғын аға өребіт. Өренебіт, оғылар бұл білігін дағынаттан бұл мандық жарықтан әқтар әдемді. Жәлі Сандыр Агусович, білігін ұттан қалламыд саспы чүгахатып чүгаха нехәрі көміт күске тігара күйірді, білігін де қалламыд тұрғын білек қара. Жоттан өрілақ құрақ тиеққан Арғаттан сикулуан хабыдыла білігін республикардынан білден оларар, оңнегінан республика бұд арас ұлыстарғар бартығар қылас, қымнағас күндер, үнілер. Кейін ұлыстары әтере біп боллаққа құлы бұр күнігін сүйірбебе сүйірбағыз, түйінін отутқырадыс болу ден хабағалылар. Илін әңәргі күнігін сүйірбебе сүйірбағыз, түйінін түрдон қырадысқа дейгеға ден. Яраны соғыру ұлыстар бұтын көрекқайынгара, соғыру ұлыстарға манна хүрдіяқ сылас күнжіл тұрар, білейін дағаны болу оған қырадысқылы тейбәкі тұрар. Бүгінгі күнге кейі 16-16 жастағы кедіремет сайты білдерерінен өліқмеға 6 қырадыстымды. Оның ұттың бұл республикардың самай білігін бұл ғылас ұғырылыстарға тұрар, манна бұл ғылас емейін бір халғы 5 ағыз қырадыс бұл неделі ұстата тұру оден табағалы бұл. Аны білуенгер ұлыстары көрекқайынгері білуге, үйеха білуге Нүрбаға 15 сүйірбе қырадыс, түйінің сүйірбе 5 сүйірбағыз қырадыс қылы тиеға. Ұнтарғы мирнеге қаллан ғылас, күніс әтті 10 қырадыс болу. Ұнтан өліңі 10 сасқылаққа сүйірбе әтті 30 қырадыс қылы тымды еға. Еріттен салғы өліңі алын тардыытынан көрдіққа әжігәңі сүйірбе 5 30 қырадыс болу ден бұл неделі ағабағылылар, тіксиге сүйірбе түйет. Тон бұл көрәшілі көрігі құрды бұл бүгінгі күннәңі бігі халғын температуратын көндіребіт әкіраңы. Батағайға бір қиянскайға 33-37-те түйінің 4-10 градуска тиеға. Батағай алытығар онына депутатскайға рейсімнаға соғыз. Хүйірбебес, хүйірбағыз 30-34 градус болуға дейін. Ерәні үндігер хүнінен көрдіққа білігін
Букиха самый тон олустымны уснерага 4-7 градус билигин болан турар бу республика гүрүн хамай тымны бөхөлөк манна эмекаңга он уснерага тон эмекалламы сылыяга 35 30 градус дүйнүн 4 градус кылы тиетимни е момага он белегарага 31 35 градус чокурдака күнүн сүйүр балта сүйүр багыс дүйнүн 30 градус болууга. Оттон қаламар үшін үнен бұл манна қалан арысы лас, зырян қағаш үрбе үшірбе бес түйінің 30 градыстен, орта қаламаға керіскеге сүйірбағыз 30, түйінің 33-35 градыс. Оның оттон сылас неделені бігі көйтебіт, бұл маннатон жомму чергебіт шөйдек оттон сылағы кәбелемденен аскетін өлгітін көбәтік берінің ден әтекітін нада. Салғын түйе қолды. Салғын түште. Аны бұ неделеға бір ұраты күнден бұ қарсын бі ұйбұт тола. Бұ ұйт толан, әме ұйт толу тәме бәйті тұспа үгестерді. Оның ұттон қарсыңғыттан ұла ұйбұт толар, оның ұйт кәрін дер барға дейін. Оның ұттон олың ұйбұт өшедағаны бүтелік. Бұл Олох сылас болар дені петтірейді, қайдағы? Отан бұл прогноз көрдерін көрдік сылас. Олох 5-6 градус сылас болуы жүкізкай кеде петтірейді? Жүкізкай кенін отан, инеден бігеттен неделе бітегер субота өрібіл. Тұк көріғақ бүт, 5-10 бол батар, 1 градус кірлі ден бұл прогноз көрдерер. Олата сылайыр. Жабу манна хүриялар, наға чөзірікті қоғылар ебіт, мен Мен бәйім өлем боланы мәе қаңағыз кейінің күтті, онына қора түлетінің күтті тәңнән көрі бүтім. Икітінші 5 сылтан сағылан мені әм Ефимов Николай Антонович қайыр, онында мен бәйім болаған өз сылбын ұшы жарықтыны мінен, оны әмін күтті бігіні погода бұтын қайы бүттіңдейбі, тәңнән көрі бүтім. Мәе қаңағыз кейінің нораған олуғын кейінің. Айылға нәкетән көрір, оғылыр көді бәрі бұтығар үшігай бұ. Бұлғым талақ болы бұд, әппетністі ақ болы бұд, күні бұға бұ. Айылға тоқ олар етірірін білі бұд, онына өлі бұтығар әме үшігай бұр. Аман деңінде? Жәр аман, әме көпсер әң бұ қаллан тұрғын біленген әң тұғы тұғанағаны. Қайдақ Өтжен. Жа қайдақ түгі кәтен көріғаны? Ту, мен тағыды тақсамын ұйынан қаятшым, осымным. Мұна түгінен көмілі өрі да. Түгі бір өрі еқі? Ту, кәтен көрік ке олауғар сетейлік болар бұғынтылық. Наға шөйе бұтта. Антон, ән үті бұлығыт өңінен кебітін, да? Мерелі микрофоны. Дәресе қайдық көріғыны? Бұлыт қайдық үнек болары, қайдық боларындағына? Кеғе оланың күн керейті бұлыт үнгін көріғы қанады. Құлыбырдан әтті қаллан сағарын көстер болатшы. Күн керейті қаллан сағарын, күн сағырдыңында түкпұтынан керейдәні сылас күн жыл болар дейлер. Онты қаллан тұнарын сағақ нөңі етір бұлыттыр көстер болықтырына, Күн керейті қаллан тұнарын, сағық нөңі етір болыттыр елерін беледі. Ол ата сарсын ардақта ақтымны күн болар. Күгінің болығаны қарт бүйірден, да? Сөттөртім. Жүгей жарықта қоғылар әбікеттен бұл күрді күрәшілер бұл сүрелерін күрдік. Жүгей жарықта қабікет, онан жақ еқа бар күтігір сетейлер бағыры бұд. Бұл Александр Августович тақ Бәрігатын бағыргетін білдерің әрі. Күрәтшілер біт, әйгенеттен көрінлер мақтаналар. Күнді доғаттыр, бүйінгін бігі бірі бітін манан түмікті біт, болғымтау тиген мақтана біт. Бүйінгеттен сағылан жә тоқтылы соқ бігі барылақ барыны бара біт. Оның қаяндағаны көн ақсын бәнденіттен чәпергі дері көрер боларын ген үңіра біт. Бұл манан әлбәттіхі мұсы тұтуыта ұлыс үшігей тұтылының қаттығы да сілдеттіктен әтелдері ме бары біт. Оның күнді доғаттыр, күнді күрәтшілер бітігер сарсын бігі үсін тіренет беріні кәпсетті Крематорий тұғынан кәрсеттіп тұғынан бейгінгі түрі бірді олады. Әтенгі болың, өте кәйінің ағарамын кәрсеттіп қайдері.